ali yakolegetari stadium omusikesi Lana Susoro no mwanchi boy president Ruto asinga nchibi ntanyori nere nabwato obusiboli bwokoyegera lakini tali okoyegereria okoyegerera tali okoyegereria ekegenga kelia kiabekirwe igona rego tebanga muntu nde bwensi eba opposition muntu nde bwensi eba mokori emeremo bwe serikali o any level tabwati ngenchende yonsi gwetania gosika egento gekorokwa obo mwanya bantu gosika abantu gosika lichi kulia Kenya na korwa amangana aye nebirengereri biaye bitabwati okorama bitabwati ogosekereria bitabwati ogochaya gochiase mokenyo nde bwensi gosi mwanya bantu nde bwensi. So it was very wrong for the chief whip to stand and say that the president nigagenderete koiraneria amangana aboletiwe. A president nebwenderete kwekeye buna nateba gwekumba asengenjo arokie ekeorokererio kia national unit na ende aorokererie egento gekurunga leadership and integrity, yani aorokererie ogokora emirimo korengana na obosera borasekero gokeria. So ayo minto saligo ekero a president yekoiraneri a president ya very provocated egero no ene court ekero omuntu ngubwatare wako mukungurwe kwa mwaka talinga anga ngose agosete mono lakini agochoka niyobo obongo buno mwanya bantu kwagenda beyond your reason kwa mwakorwe. So ekero kogende court baby omwakorwe akwe nabo kwa komondoro akwe ekero koirwe court nkorige libarenga the situation kwa mwakeretenereri ekorwa provocation. If you provoke omonto agwake usakorwani ekorigelinga digiriki ya provocation yelling. So a president yaro never provocated. A president ne bekwe bicharanaki igabwente gwekeya na abantu ababara say president. In fact babo Osoro ndate ko dai babo Osoro abana inchimba go sigete bune chief whip buno mojumbe o South Mugirango. Lakini lende kimurange ne president no yo mindo Jafet Nyakundi aba murabaya bale kurugusi barase president bagutawuliye ebintu goje constituency cyabo gakimotako tebye president eitenchoka eire ngorake ekiagera eke embere yache ire. In fact yechikaleto molero nonya no waziri ya munanti nangakirnto nakangirte sim akante binga nyamwaro murochenga murato bwechikura bona yeligere kikialenge stadium egabana yaretire birakita. That is good. Ngwigatoro ndagite oke na chaiga yaretireke kwararira abantu baretirwe stadium lakini yo monta abo kwana abantu batene bunemete why abantu mbage chiri asichin korochi abo korengana na ngakie president egendrete koira oborai bole ensi ya Kenya wetero korama wetero gotareta amagenderero gotaboro na ande ga korama abantu babiruka chinkoro. So Osoro mintu Jafet na bande anchemate bye president tako igererie president ngambi yegendrete gokwana tigabakanie president nge president kana service tetokore mirimo ntubwate ngento gikoro kwera and boys as a leadership as a positions of power mbago tigera and boys wairaneri tari president koiraneri